Tere, mina olen Eestimaa ja ma räägin teile, kuidas mind veel paremini hoida saab. Esmalt tuleb minu paremaks hoidmiseks jätkata mõnusa ja moodsa linnakeskkonna loomist. Sekka tuleb toetada tarka majandust ja innovatsiooni. Kus sa teisiti saad? Ka lastele tuleb luua paremad võimalused liikumiseks. On lapsed hoitud, on meie tulevik hoitud. Ja tagatipuks tuleb keskkonda puhtana ja maaelu elujõulisena hoida. Põllumees on ju maasool. Nii on hoitud kõik Eestimaa inimesed ja paigad. Just selline ongi paremini hoitud Eesti. Vali Reformierakond. Vali paremini hoitud Eesti.